Nije jače, ti govoriš malo pre meni, nemoj da dolazi Saška Mića da ja ne jebe kad dolazi jutarnji program, ja čutim. Ja te smijem se buniš. Ja kažem, on kaže, ti si za evo jutarnji program, neki idite vi što ćete, meni to ne zanima da mi bude u 9 ujutru. A ko ti je spominio jutarnji program? Ko? Pa što govoriš meni to? Šta meni spominješ? Pa evo vidiš, no važi, nekako. Pa šta spominješ me, ja čuti smije se. Ja se na zebanicu smijem, ti se meni utiš. Evo ga, Miki, šta sam ja pričao? Pa zajebaj se, pa što ima... Ne zajebaj se. Pa tebi šta god čovjek kaže, ti se ljutiš, kralju. Ne. Šta ti god čovjek kaže, evo, najbolje da to što ne spominje, kralju. Ne možda je pametno. Da kažem. Pa je tako da ponaš. Kad se dokaže da sam ja loš, ne postaješ ti bolje. Ajde, zajebaj, ja dokaz ti loš, koga to boli kurac, šta ja kažem. Dobro, viš kao, evo ga, Miki, čuje šta sam ja pričao. A kako sam ja nebitan, kako nam reći bitak, sva nebitak, šta je? Vidlo se ko je bitan. A šta? Vidlo se ko je bitan i nebitan. Kako tako je, vole ti? Ako nisam ja bitan, kako onda moja riječ bitna? Meni nije bitna. Pa šta onda, šta? Ako ja nešto kažem, se ljutiš, je, vole ti. To je zjebancija, pričamo, zajebajemo se, šta sad? Biće nešto ako ja kažem. Nije zjebancija. Pa ti sam kažeš, čoveče, ti sam govoriš, mogu sam govoriš. Ne pričam za ovaj slučaj, nije zjebancija kad ti, kad ja krenem da psuješ, je, šta sam vam ja govorio? Pa zato što ti me ovdje prozivao danima za mene, da sam loš, da sam, da ti gori od mene, kralj. Što sam ja govorio? Kako nisi jebe svima, jebeš maci, jutro sve na kamoru, kralj. Po šta? A ja to kad sam radio, ti smeni kritikovo, kralj. Ja te kaljam, ja ti se buniš. Ti razlika je, što sam ja radio, što si ti radio. Pa radiš ti što ja radim, ja tako. Ne, ti radiš zbog realitija neke stvari. A što ti radiš? Znaš koliko tebe kurac boli za maciju, pa ti radi sve zbog realitija, sve, ne može jebati, Miki, jebog te boli te baš kurac za maciju, kralj. Tebe maca kao ne dira, boli te kurac za maciju, ne može jebati.